мені түшінің ұстаз, итаатта ман халас. Мамаларымдан мерас башымдагі ромалым. Сіз чөчіман еп қоймаз, які сихырлап қоймаз, адді мата бомбамаз башымдагі ромалым. Сақлар мені гунахтан, турли шахват нігахтан, қияматта дозахтан башымдагі ромалым. Еч деп гунахке батмай, қаркімге мені сатмай, ілтимас үйіліп батмай башымдагі ромалым. Форма деп жарс алурсыз, доппы деп баш алурсыз, білін, олсам алурсыз башымдагі ромалым. Шайтаны тұтып үлфат, тузгайсыз турли тухмат, ғариплігімге худжат башымдагі ромалым. Дерсіз, қалб болсын таза, бу ромалин бемаза, урарсыз фақат аза башымдагі ромалым. Сіздегі динге нафрат, кафыр қылар хыжалат. Сіздерге дегім тавбат, башымдагі ромалым. Бір күн сіз хам олгайсыз, юзі қара болгайсыз, худжат болур көргайсыз. Башымдагі ромалым.